Nyoe kon buet silat-silat, Panglima, meunyoe peuet boh pulo ka dicok lé awak Medan, uroe nyoe geutanyoe harôh tabeugeurak. Geutanyoe Panglima kon ureuëng geureugam boso, geutanyoe Panglima uroe nyoe ureuëng seumuso. Geutanyoe uroe nyoe kon ureuëng mat geureuntak-geureuntak bansa Aceh uroe nyoe, bangai Panglima beuneuteupeu lé droeneuh. Ci hôi, ci neuduek, ci neumupakat, hôi awak anggota Dewan DPRK, hôi anggota Dewan DPRA, hôi anggota Dewan DPD, hôi anggota Dewan DPR RI. Ci beujuang nyan peuet boh pulo nyang ka icok lé awak Medan uroe nyoe. Puwoe lom keunoe bagsot, hai Panglima. Bangkét, hai Pak Camat, bangkét, hai Pak Gubernur, bangkét, hai Pak Bupati. Bék sampai Aceh nyoe dicok lé awak luwa, ho ka oknum-oknum nyang hana meutanggong jaweueb. Soe nyang peubloe nanggroe Aceh nyoe keudeh u luwa? Oknum-oknum nyang biek-biek peungkhianat uroe nyoe ka beuhi dipeubloe Aceh-Aceh. Geutanyoe bék laloe lé, hai aneuk cucoe indatu. Geutanyoe lé bék lé beumat politik bak media. Nanggroe ka dipeubloe uroe nyoe lé oknum-oknum nyang hana meutanggong jaweueb di muka bumoe Aceh nyoe. Ya oknum-oknum nyang peureulée peukaya droe, oknum-oknum nyang peureulée beuduek meuwah droe. Bangkét cucoe-cucoe indatu uroe nyoe mandum. Gak! Geutanyoe kon ureuëng cilet-cilet uroe nyoe. Geutanyoe bansa Aceh kon ureuëng reugam bosoh, geupeugah lé Teungku. Geutanyoe ureuëng seumusoh uroe nyoe. Keuneuk kalon uroe nyoe bansa Aceh na beuhe, na meuteuleueng kreh, cok pulang nanggroe nyang ka dipeubloe lé biek-biek peungkhianat uroe nyoe. Bék sampai Gubernur Medan jak peugah keureuja sama. Peue jih keureuja sama nyan memang nanggroe geutanyoe. Peue jih jak pakat keureuja sama, peue jih jak pakat jak keulola sama. Seudangkan nyan atra geutanyoe beutôi-beutôi. Ureuëng pungo meunyoe item bansa Aceh uroe nyoe keureuja sama, nyan ureuëng Aceh uroe nyoe ka abéh pungo mandum lam nanggroe. Hana lé peugah carông droe, hana lé piyak peugah-peugah droe ureuëng peujuang. Pap asée meunyoe neutem mandum nyan. Hah? Nyan ka abéh pungo anggota-anggota mandum. Bék peugah droe ureuëng mat budé, ceuh keunoe kalon uroe nyoe, toh Panglima.